Przyszedł na te idy, jak przeczytał artykel jednej szwarnej dziołchy, dla mnie dziołchy bogużdeczko zwiekowany, kiero się po ojca Grażyna Plebanek mianuje. Jeszcze u nas tramską rajzynderką, kiero bez 5 lat mieszkała we Sztokholmie, teroski przykrodziła się do Brukseli. I on miarkuje, co moje osprawki czytają, słuchają, większością ludzie takie stare jak ja. Młode to można ino skuli tego, co by się pośmiać ze bojczenia starego knachra. Ludzie, dla których internet nie jest najważniejszym w życiu zachom, blanknie zajmą ich srogo polityka, a i teroski z kulinieherskich pędzyi i do cajtungów i no lecy kiedy zazierają. Ale i tym chciałbym coś ich sam na myślunek wciepnąć. Wiecie, moje roztomieje słuchocze, w to snos nie ma żadnych tajemniców. To nie sronio, nie dekuje swoich myśli, swojego fantazjowania, swojego włośnego jo. Ano można ino porządne babeczki, źle jeszcze takie są. Można inkasent, można se kutnik, farosz we słuchatelnicy, ale ino we słuchatelnicy, bo kajędzi bych nie był taki isty, w to jest. Bo przesa nie ma dzioki, kiedy już blank młode dziołszki piszą takie buchy, kaj fantazjerują o seksownym kapelunku od katejmusu, a karlusy ciupią i kaj plują roztomajte filmy ze pornusami, ku temu frice ze tej modernej teroskiej klasy szczytni przystawiają się z olecą i podrywają i zacierają gości i że szafnęli młody, ale głupi kąsek jakoś babeczka pod Bogiem nic nie wiedzących, nie słyszących ślubnych babeczków. Wiecie, jest taki obrozek. Zicli się trzyma upice, 3 gryfne afy, jedna z nich dichtuje swoje dakle, drugo zatyko gęba, a trzecio zasłonio ślepia. Fachowe miarkują, że tak genau wyglądają ich babeczki. Ale to blank nie jest prawda. Jej roztojmiłe babeczki tysiące sztyrc wyrywają, smukają spod jej boku i ze stereotypu. Te nieporządne, szmodrate haśty też mają przeca swoje tajemnice i to ich ale najczęściej hopy nie zdradzają, bo tak naisto wnętrzną szwarnotą człowieka jest tajemnica. Roztomajte poradzą być te tajemnice. Bez tuż też tak roztomajcie wyglądają gębulki niektórych naszych babeczków, naszych flamów i kochanków. Albo też i oczy. Żyjemy przecież w czasie botoksu i silikonu. Kaj bruzdy są genau jednako wypełnione, sztyma brank tak samo się nie morszczy, a lica fajniście sztrychują się, wygładzają się z wiekiem. Ino ślepia ostowają echt, jak u tej naszej Edytki Górniak w tym tańcu z gwiazdami. Tak w całości, to frela za małymi cyckami monaisto przesrane. Wiele razy to przytrafiało się takie dziołsze, kie jakiś ich łochlapus wrzesknął ku niej z daleka. Synek, a skąd ty mi ino po piwo? Tajemnica jest naszym, czy to hopów, czy to bawów, retungiem. To ino ta sama tajemność nadowo naszym oczom gestalt, blik i festelnie kusi i wobi. Jednakowoż beztęczo pozbawiamy się i tej tajemnicy genau tak i tych wszystkich zmorszczków, z grzybów. Piszemy przecań roztomajte blogi, tąkamy się we Facebooku, hycamy na Twitterze, wszędzie idzie nos namierzyć, dopaść, lebo spyta się ze drugiej półkuli ziemskiej. Toż jakoś to lajstnuje się chłopie te einlagi do szczewików na ten twój platfus, co chcie doradził se sprawić? A tak prawdą nasze prawo do tajemnicy jest nam zabierane bez ta nasza kultura. I to jest kultura. Jak zabierano jest ziemia Holendrom bez morza. Co prawda pole tego ringowania mieni się depresją, ale przynajmniej dzierżą się oni gruntu pazurskoma, jak nie przymierzając ten nasz hop ślimok ze powieści Prusa, albo drzymała we wiadomej furze. Z kuli tego ci łożliwego interneta wszystko ci u nas już wiadomo, omawiamy swoje problemy, dzielimy się ze społecznością internetową tym, co ci nos festelnie tropi, od plęckyżów, wronich ślepiów na lewej szłapie, bez nasze popśnione leberka, bez stuwalu, kiej my chycili naszą staro za inszym hopem we Andrzeju, albo tym, z czego mamy najsrochszo freunda. Wystawiamy się same na ostrzał setek łoczów, a co zwiertniejsze internetowe samobójce, bali kielanostów tysięcy, zażarte wyznawcy tych wszystkich instytucji facebookowych prześcigają się beznać we podawaniu liczby znajomych, przybierając do swojej celotki ludzi blank nieświadomych. Ani skorzy w internetu ujrzeć tak egzotyczne pory, jak wywołany doktor ze Kanady i Erna od masaża ze Pcimia,
Wiecie, ja je zaprawim do swojej własnej, jedynej tajemnicy. Do tej własnej można i festelnie ćmawej zajty, kaj coś ich sztyć z odbiro pśnisie, a roztomajte na stare szace, stary taschen, meser ze harcerstwa połamany, filok, listy miłosne od pierwszej lipsty, tagebuchy i taką mądrość mojego kamrata. Hopy, naisto uwyjejmy się festelnie przoć cudzym babom. Jej hopy tak porząd furdze chałupy, kajsik wylazują. A hop we moich latach dowo się już pozór miarkuje, co żywowycie nie dane numrus i nazawdy. Każdy dzień przykludzo fajrantowi, każdy ze tych wniosków jest przecież inszy, każdy niepodobny, każdy, ale też dzień może być na istotym ostatnim. Trzeba się giba, trzeba się uja, co by ten każdy dzień fest utrzymać, choby ino na papierze. Ale wy, moje roztomiłe słuchoczki i słuchocze, rzeknijcie mi no skany, się bierze te dzielenie się wszystkim ze wszystkimi. I nie metlejmy dzieleniu się dla dobra inszych, że dzielimy się tym, czego tak mamy na zicher zatela. Przecież liczba, cyfra tych, którzy posyłają darki ofiarom powodzi albo trzęsieniu ziemi na Haiti, jest tak naisto ino promilem. Już zaś liczba tych, którzy fers pyrskają jadem, giftem na roztomajtych internetowych forach, jest na zicher monstrująco. Jeśli wrócimy się ku stadności, kiedyś ludzie gonili we stadach, dzisiaj łamżymy po sklepach blank oddzielnie, ale za to kuplujemy się ludzie wszystkie w Wenecu, we internetowej sieci, przociele wszystkich krajów, kuplujcie się. I miarkujcie, znajcie wszystkie naokoło i że Anna wraziła ło więzienia do Bradruły, kamrad mo egzyma, a sąsiadka ze 4. sztoku śleciała na pychol ze słodów i teroski musi się lajstu nowy gibis. To tako naszo wsiowo klepeta i gotka, nasze każdodniowe nieprzydajne deptanie kapusty, telajno co miasto listecków tej kapusty, wygniotome zoft ze internetowych linków. A ja okej, no spomiarkuję, że gęba wykrzywią mi się już blank mrocznie i złowróżbnie, kiedy tyż jeszcze do mojej duszy zawito wilgły, zaślądrany listopad, kiedy hyca się na tym, że mimowolnie przed tobą przed składem trumnów, albo tyż krocą za każdym natrafionym pogrzebem, a osobliwie, kiedy już na zicher ta oszkliwo hipochondria chyci i że czaroczami sztramskich zasadów moralnych by się powstrzymać od umyślnego wyjścia na ulicę i metodycznego ściepowania hutów ludziom ze paliców, ten czas uznową, co już jest czas zitnąć się przy kąpie i wleźć do internetu. Bo nie ma co świtać we zdrzadło, kiedy głośno fresa jest blank krzywo, prawda? Bez tuż też nawoływam do odwrotu od tej iptowatej stadności. Wołam was do fligowana włośnych, wnątrznych zegródków, choby to byli ino 100 pierońskie herdzie i habozie. Być mi insze za chwilą wnątrznej tajemnicy włośnej izby, do której nie wpuszczamy cufalowych bezuchantów. Jak to gadają Engländery, my home is my castle. Moja chałupa jest moim festungiem. Jeśli musimy już koniecznie, wygłodzejmy bruzdy i smorstki, ale nie róbmy piękniejszymi się i nie wstawiajmy na pokaz naszych wnątrz. Dejmy też przecać pożyć i temu mitycznemu, sinobrodemu w każdym z nas. Ten bojkowy Fritz katrupił swoje kolejne babeczki ci moje we swojej izbie. Do wtórej, ale klucza żadnemu nie dawał. Tuż też piastujmy ludzie nasze tajemnice, te wszystkie swoje fest mroczne komnaty, bo bez nich są my ino jałową ziemią, próżną biksą po lak farby albo po kopalnioka. Zawierajmy te niejawne izby na klucz i odżyjmy od nich wszystkich łożliwych, dociernych i ciekawskich.